Watèe lôn kalon video kan, watèe lôn kalon video-video peureuté seleb-seleb pungo lam TikTok, lôn pike lôn lonte dari Jakarta atau lonte dari Medan atau luwa Aceh. Rupa jih penampilan-penampilan ka gaya lonte-lonte Aceh dum jinoe. Ka keunong bajèe dada meujungkak u luwa, peureuseh rakatée tanggulong dum. Óh watèe tapeugah, "Alah hai Teungku sok suci, peue suci ma keuh? Nyan pakaian ka sôk ka seumalée Aceh." Hai Teungku, peue meurusan, peue seumalée Aceh, peue meurusan ngon seumalée Aceh, hai. Ikah lahé keuroe nyoe i Aceh. Kah ka peumeututoe basa Aceh. Hah? Sangkira kah ka duek i Medan kon lahé keu Aceh, kon bi Aceh, hana meurusan ngon Aceh. Karena pakon peugah seumalée Aceh? Karena Aceh dilantik dengan syariat Islam. Nanggroe mayoritas Muslim. Ureuëng jih ureuëng meu-Islam, meuagama, meuakhlak, meubudi peukeureuti, pakaian sopan. Meunyoe nyan pakaian ka sôk, ha? Kon inoe Aceh tinggai keu haram jadah, haram jakon dum. Ha? Adak ka tinggai ki luwa, ha? Bék kamoe peunampilan-peunampilan gaya kaphé meunan. Malée that-that kamoe Aceh. Oh, teuntée nyoe Teungku nyoe ureuëng Aceh, ada nyang peugah pih. Pane peugah ju iek boh Belanda, eh? Aneuk manyak itrép lé Belanda jameun, eh. Atai kubah masa konflik dum bijéh-bijéh nyan dum. Uroe nyoe ka abéh jeuet keu ureuëng dum. Hah? Nyan dum ka peunampilan ka ipeugét, peue ipeugét, ya Allah. Hai, udeb siat lam donya nyoe. Maté sabe. Meunyoe uroe nyoe lam donya nyan buet keu ka peusôk pakaian, nyan buet keu ka pakai uroe nyoe. Ka peutanggong jaweueb ngon Allah Taala. Oh, masalah tanggong jaweueb. Hai. Leubeh mudah tapeunasé, leubeh mudah tapeujinak asée uroe nyoe. Item lét bui, item patuh keupada majikan, item deungoe asée nyang hareuem nyang hina. Tapi 'oh tapeunaseuhat ureuëng nyang lagée akai asée, nyoe cukôp hék teuh. Geutanyoe groh, geutanyoe kab, geutanyoe peubeungéh droe. Padahai ka lheueh peugah Ismail, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi," le that lam neuraka peureté jén ngon manusia. Bak ujong-ujong ayat peugah, "Walahum qulubun la yafqahuna biha." Na até hana pakai até. Maka ulaika kal an'am, lagée binatang awaknyan. Jadi nyang peugah lagée binatang buet Allah. Bal hum adhal, bahkan leubeh sesat dari binatang nyang keu nyan. Jadi ka peugét droe faedah tan, pakaian ka meulonte-lonte di bak media ka jeuet piôh keudeh. Na nyang ka tuha. Bék that neuseumalée bansa uroe nyoe. Itanyoe inoe syariat nyang teungoh taneuk peudong. Bék tukang lheueh agama ureuëng droeneuh. Hah? Nyoe sagai peunaseuhat lôn gurée.